Fundacja Poetariat prezentuje Brzydkie wiersze. Antologia poezji turpistycznej. Wieluń, 2022 rok. Andrzej Wróblewski. Ballada o wampirach. Raz wędrowali sobie ulicą. Obleśny wampir wraz z wampirzycą. Oboje strojni w szmaty, gałgany, z włosem niemytym i rozczochranym. Cery przywiędłe, szorstkie, jak kamień. Zęby zużyte częstym zgrzytaniem, żółte, spróchniałe i wykrzywione. Wargi wydęte z fioletu tonem, za to kły rosłe, ostre jak szpada. Dzięki nim mieli przysmak nie lada. Spod każdej skóry płynął obficie czerwony koktajl, dający życie. Pewnego razu, w stacji krwiodawstwa, niepomna swej żądzy obżarstwa, para wampirów tuż przed północą wchłonęła krwisty zapas ochoczo. Chciwość to źródło zgubnej podniety. W ręce policji wpadli, niestety. Więc zamiast zgłębiać krwi aromaty, mogą najwyżej obgryzać kraty.